Maũvoo. Karibu mwenda mũsyaĩĩsya tũkũmanyĩthye. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwavũthĩĩsya ngwatanĩo ya ateti ma ũlei ala kyumwanĩ kĩĩ matangasie mwavuli woo nĩũendee na kwĩana na kũneneva, aiweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya ũteti ũte na vaita o na ũmwe kwa mwene nthĩ. Aineenea kyathĩnĩ kya 60 kya kũtanĩa sikũkũ ya athũkũmi, Labour Day, kĩla kyatwaĩw'a Uhuru Gardens mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwalũmĩĩlya nĩwĩyũmbanĩtye kwĩka mũtiani wake kũla kwĩ mwene nthĩ ũnyuvaninĩ ũkĩte wa 2027, na ene nthĩ nĩmo mekũamũa aendeee kana enũke mũsyĩ. Benjamin. Ĩvindanĩ yĩĩ, ateti ma ũlei meonekana kwĩthĩwa maendee kũkwatana kwĩkĩa vinya mũsukumo wa kũmwĩnũkya mũsyĩ President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Kwĩ ũmũnthĩ, President William Ruto nĩwavũthĩĩsye ngwatanĩo ĩĩ ayĩanany'a ũsindani wa mwaka wa 2027 na mũtiani vala wĩyũmbanĩtye kũwĩka, asindwe kana asinde, vala ũvanie kũthoosya sera sya ũthũkũmi wake kwa mwene nthĩ kampeininĩ nene syũkĩte. Uchaguzi inakuja 2027, na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa, tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Ikifika wakati huo, kutakuwa na mtihani. 2027 kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea. Wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele. So, Kenya inatakikana tuwe namna hiyo, tukijua ya kwamba tusiharibu muda wetu mkubwa tukigombana, ugomvi pande hii, sijui nani atafanya wapi, sijui nani ndio nini. Hiyo ni mambo ambayo haiwezi kutusaidia kwa sasa. President Ruto, na ũla woonekana kũkathĩĩa ngwatanĩo yake na ndongoi ya ODM Raila Odinga mwavulĩnĩ wa silikalĩ mpya broad-based, eweta ũteti wa ngimano, mĩsukumano na kũvũana ũi na ũunĩko kwa mwene nthĩ kwa oyu, na nĩwathingĩlĩĩla matambya onthe ala wĩthĩĩtwe ayosa nĩ ma kũmũuna mwene nthĩ, ĩndĩ ti we mwene. We must make the right decisions for the country to grow. And I want to promise the people of Kenya that I will always make the right decisions to make sure that Kenya makes progress. Sometimes they may not be popular, but they are the right decisions that will change the destiny of our country. Kenyans, we have the best country that we can have. We should be proud to be Kenyans. And I want to assure you that as so long as I'm president, I will make the right decisions that will make this country move forward, because I believe in the prosperity of our nation. Ĩĩ nĩ sikũkũ ya mbee ya Labour Day nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kuma President William Ruto amũkũĩthya kuma ovisinĩ ũla ũnaĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kwĩsĩla ũtethyo wa mbunge nene na ĩla ya Senate. Na yu amwe ma atongoi silikalĩnĩ nĩmakathĩĩe ĩtambya yĩĩ maiweta ũsumbĩ ũũ nĩ lasima ũnengwe ndaĩa, na President nĩwaĩle ũnengwa mwanya athũkũme ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ wĩ kĩvĩlanĩ ateũvĩngĩĩswa. Hawa Wakenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. Ruto must go. Na sio wewe, sio ground ni mbaya. Huyo anayesema ground ni mbaya, mwenyewe hana ground. Wacha tuwache mtu amalize kazi yake. The biggest threat to any nation is not terrorism, it is when the institutions of that country collapse. Mkiona watu wakizungumza, wakipiga kelele, wakifanya nini, hiyo ni demokrasia. Na wengine wanafikiri kwamba hiyo kelele inamaanisha kwamba Kenya imeharibika. La, jaribu kupiga hiyo kelele katika sehemu zingine. Serikali hii ya William Ruto iko na mpango, na wakati huu bado tunaendelea kupalilia, na wakati huu bado tunaendelea kukuza na kufukuza nyani na tumbili. Wengine tumeshawafukuza, wameenda nyumbani, ambao kazi yao ni kuharibu ule mmea. Ateo nthĩnĩ wa ũtũmani woo wa Labour Day, ndongoi sya ũlei nĩsyaendeea kwĩkĩa pressure kwa ũthũkũmi wa President William Ruto. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, mĩtandaonĩ yake ya mĩkũmũkanĩlye nĩwakũlya ũthũkũmi wa athũkũmi ala ma nthĩ na ala ma sektanĩ ingĩ sya vata ũeke kũkathĩĩwa kwĩ kw'oka ateo ũnengwe ndaĩa kwĩsĩla mĩsaala mĩseo. Nake ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua Ũtũmaninĩ o ta ũũ nĩwakũlya athũkũmi meyũmĩĩsye mena mũĩkĩĩo ĩvinda ĩte yĩasa yũkĩte mũio ũũ mũito wa koti mbingĩ mĩsalanĩ na mĩtũmĩĩle mĩthũku ya mbesa sya mwene nthĩ syonthe nĩsiũthela kwĩsĩla silikalĩ nzaũ mwakanĩ wa 2027, yĩna kĩkĩo kwa athũkũmi na ene nthĩ yonthe. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩsonga na mbee, kyathĩnĩ kya kũtanĩa athũkũmi Labour Day kĩla kyatwaĩw'a Uhuru Gardens mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya athũkũmi COTU Francis Atwoli easya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũtia wĩa wake na yu eteele ũsũngĩo ĩũlũ wa ũkũlyo wake wa mĩsaala ya athũkũmi kũthũimwa na kwongelwa. Aiweta kana mĩsaala yaĩlĩte kũtilwa kwĩanana na mũsaala ũte na allowance, ĩndĩ ti kũtilwa mũsaala w'onthe kana gross salary. Kavindanĩ kau, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Alfred Mutua nĩwetetea ayasya kana mũvĩa ũũ nĩũendee na kũmantha mawĩa nthĩ sya nza kwa kũĩkĩĩthya nĩmamina cartels, alũsani na angangany'a ala maendee kũnyamasya na kũvena Akenya. Mũsumbĩ William Ruto ayenda ene makambuni ala mataaĩsa kwĩanĩsya mwĩao wa mwaka mũvĩtu wa kwongela mĩsaala ya athũkũmi kwa kĩlungu kya 6 ĩũlũ wa ĩana kũĩkĩĩthya kana nĩmeanĩsye kĩu. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Nĩ kyathĩ kya 60 kya ũtanĩa mũthenya wa athũkũmi wenda Labour Day, kyathĩ kĩla kyatwaĩswe Uhuru Gardens nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya athũkũmi kana COTU Francis Atwoli ũwetie kyelelo kya kyathĩ kĩĩ kwĩ suo nĩ kũĩkĩĩthya kana uchumi wa nthĩ nĩwaendeea na kwĩana. Our this year's theme is self-reliance in production is the key to economic growth. Your Excellency, unless we are in producing, unless we are in manufacturing, unless we are attracting foreign exchange, our economy can hardly grow. But if we produce and we support you towards that direction, we will be in a position to spur economic growth and create more employment for our young men and women. Mũsumbĩ William Ruto nake awete ilovia sya pension nĩsyavetangwa kotinĩ kenda kũmatũngĩa mũvea athũkũmi atĩnĩka, o ũndũ ũmwe na athũkũmi kũolangwa imwe sya koti. Notably, to improve workers' take-home pay, employers will now be required to apply eligible tax relief and exemptions directly when calculating pay as you earn, a significant shift from the current system where such reliefs can only be claimed from Kenya Revenue Authority. This will increase efficiency and immediately benefit employees. Additionally, all pensions and gratuity payments for both the public and private sector will now be tax exempt. This reform is a recognition of the service and sacrifice of our senior citizens and workers, and a step towards ensuring that retirement is met with dignity, not stress. So in November last year, the wages councils did meet and reach an agreement. We signed that agreement in State House. Within days of the agreement being signed, FKE issued a circular to employers advising them to implement the new statutory minimum wages. So it is not right that employers or Federation of Kenya Employers has objected to the implementation of the statutory minimum wages. Neither have we been made aware of any dispute, any company in the private sector under our membership that is being accused of not implementing or has not implemented. We'd really like to get that detail and be able to address it. Nake minista mũvĩanĩ ũũ Alfred Mutua nũthingĩlĩĩlye vata wa athũkũmi kũnengane ndaĩa, akumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala methĩĩtwe maũnyanyasa athũkũmi mawĩanĩ. I get a lot of reports in my office about sexual harassment. Sexual harassment in our workplaces. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba mrembo akiandikwa, our sister, our children, our daughters, akiandikwa kazi, usianze kumpangia, unaanza kumnyemelea, na akikukataa, unamfuta kazi, unaanza kumharass. We must ensure there is a safe working environment for our young girls and even our young boys. That power dynamics is something that we'll be talking about. Minista mũnene Musalia Mudavadi nũwetie uchumi wa nthĩ ĩĩ ta ũendee na kwaĩla ũweta nĩ kĩndũ kya ũtaanĩa na mũno kũkathĩĩa athũkũmi ma nthĩ ĩĩ ya Kenya. Kenya's economy is the sixth largest in the entire Africa. Your Excellency, this is a very big achievement. And as we celebrate the 60th anniversary of our workers, we want to recognize that Kenya would not have attained that without the sweat of the workers of Kenya. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩtanĩsye na maũvoo asu, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda wa Mule nĩwakũlya mũvĩa wa ũseseĩ kwĩsĩla minista Kipchumba Murkomen kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na mwĩthĩanu kũkonĩa kĩkw'ũ kya mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kasipul Charles Ong'ondo, ũla ũtiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũathwa e mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mule aineena ĩtina wa mboya sya kũmũlilikana inyia wake kũya Senganĩ Matũngũlũ, eweta kana ũvungũlu wa mũuo na ũaani ũla ũendee ũkũsĩwa vaa Kenya nĩ aivu nene kwĩ nthĩ ĩno, na no nginya vethĩwe na nzĩa sya kũmina maũndũ aa ala mekwĩkĩa mwene nthĩ wia. Boniface. Mũyumbe Stephen Mutinda Mule eweta kana nĩ makũlyo maingĩ ala maendee na umĩla kũkonĩa kĩkw'ũ kya mũyumbe Charles Ong'ondo. Aiweta kana nĩ makũlyo na kyeva kingĩ kĩla kĩendee na kũmbĩla atongoi kĩvathũkany'o kũkonĩa ũseseĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya na nyanya ĩla yatiwa nĩ mũyumbe ũyũ. Yale niliona jana kwa runinga kule Nairobi yanatutia kiwewe na wasiwasi kama viongozi. Mheshimiwa Were namjua vizuri sana. Mheshimiwa Were alipokuja katika nyumba la bunge, ama bungeni mwaka wa 2017, I was given to take him through parliamentary procedures and guide him and show him around parliament by the sergeant at arms. And we have remained friends for a long time, and I can say he was a very dedicated member of parliament for Kasipul. Vaa aiweta kana no nginya silikalĩ ya Kenya ĩmanye kĩtumi kĩla kĩtumie oawa na ala matwaĩsye kĩko kĩĩ, o na kwĩthĩwa mũyumbe ũyũ anawetete ũseseĩ wake ta wĩ thĩnanĩ kana wĩ mũisyonĩ. He was concerned about also his own security, then his gunned down. I want to say that the government of the day need to move with speed to make sure that we know the perpetrators and we know the motive of why do you have to eliminate a whole member of parliament. It is very costly, because you can imagine that constituency will have to undergo a by-election, and there are also people and family and members. And I want to send my sincere condolences to the people of Kasipul Kabondo. For a member, I've worked with him 5 years, and then he won again. We were with him in parliament. And it is painful to lose a friend, the same way it's painful to lose my mom. O ĩngĩ ĩkũlya minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ kũĩkĩĩthya kana vaina mathĩna manakũsĩwa nthĩnĩ wa mũvĩa ũyũ, na ĩwethĩwa ũngamĩte nesa ũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya yĩna mũuo na ũseseĩ ũla waĩlĩte. The Minister for Internal Security, Honorable Murkomen, to make sure that at least we have proper, strong and precise leadership in the internal security so that we can unearth some of these things. I saw today Were has gotten into the books of record as I think should be the ninth or the 10th member of parliament to be gunned down by assailant while in office. This country today and era is a shame. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngusanĩsyo nĩsyakũsĩwa Kitui ĩvindanĩ yĩla mũtangaasi wa maũndũ ma mĩtandaonĩ kana blogger Emmanuel Malepe weekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma ĩsalũ DCI. Emmanuel, ũla umĩlasya maũndũ mathũku ma atongoi na mũno kauntinĩ ya Kitui, asembwe kĩsesenĩ kĩnene kya DCI kya Kiambu, vala andĩki ma maũvoo Kitui matũla mũtĩ kĩko kĩĩ kwĩsĩla ĩkundinĩ yoo ya Kitui Media Union, ala mavie kĩsesenĩ kya polisi kya Kitui kũmantha mosũngĩo ma kĩko kĩu, mayasya kana kũu nĩ kũkilĩthya ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Maũndũ ma ũsengy'a na via nĩmeevũĩla andĩki ma maũvoo Kitui ĩtina wa mwandĩki wa maũvoo kwĩsĩla nzĩa ya mũtandao Emmanuel Malepe, na ũla waandĩkaa maũvoo kwĩsĩla channel kya Opki Digital, kwĩkwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma DCI kuma Kiambu. Malepe akwatwa kavindanĩ kala ethũmũĩte na anyanyae vaa taũninĩ ya Kitui na kũtwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui nĩ maovisa asu ma DCI na ala maandĩkĩthya OB kana kũkwatwa kwake kumanĩte na kwĩthĩa anaandĩkie maũvoo ma kwanangĩa mũndũ ĩsyĩtwa mũtandaonĩ, vala ĩtina wa kĩu mamwĩkĩa ngalĩnĩ na mondoka nake melekele maovisinĩ moo manene Kiambu. Andĩki ma maũvoo vaa Kitui ĩtina wa kũkwata livoti nĩmavika kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui na kwenda kũmanya kĩtumi kya kwĩkwa mbĩnĩ kwa Emmanuel Malepe. Andĩki ana ala maseũvĩtye ngwatanĩo nĩmaumanĩa vanene kĩko kĩu na kũweta ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kwenda kũkilĩthya nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo na andĩki ma maũvoo no kana mĩkamanyĩthye mwene nthĩ kĩla kĩendee isionĩ sya ndũanĩ. Peter Kasuva nĩ mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩĩ ayumanĩa kũkwatwa kwa Malepe na kwenda mĩvĩa yonthe ya kũtetea mavata ma andĩki ma maũvoo ĩlikĩlĩĩle vatanĩ ũũ. Kĩtumi kĩnene kĩla tũkwĩw'a tũitavw'a nĩ maovisa ma volisi vaa nĩ kana mwana ũũ akwatĩwa kĩndũ kĩtawa cyber crime. Na ĩla twavika vaa, tũinanengwa mwanya wa kũneena nake kana kũmũseseea. Tweethĩa already maimũkũlũsany'a mamũtwae kũya Kiambu headquarters. Na yu ĩla twajaribu kũatĩĩa tweewa vai ũndũ tũtonya kwĩka nũndũ mo mena orders sya kuma ĩũlũ kũya DCI headquarters. Kĩtũ kya ũkũlya ta Kitui Media Union, kĩndũ kya mbee twĩwanenge ũthei wa kũandĩka maũvoo o ta andĩki ala angĩ ma maũvoo Kenya na nthĩ yonthe. Na kĩla tũũkũlya nĩ tũnengwe mwanya ũsu tũthũkũme wĩa witũ, namo atongoi ala ĩndĩ meũtw'ĩkĩkana nĩmo mekũatĩanĩa na Hopkins vatonyeka, namo mathũkũme wĩa woo. Wĩa woo nĩ kũtũtongoesya na kwĩka mwene nthĩ kĩla mamathie. Malepe ethĩĩtwe ayĩandĩka maũvoo ma kũkony'a atongoi ma Kitui na ũthũkũmi wa isionĩ sya ndũanĩ, vala kwa vanene wĩthĩĩtwe aikosoa ũthũkũmi wa amwe ma atongoi Kitui, kĩndũ kĩla amwe ma atongoi va Kitui methĩĩtwe mateũkĩthookya nesa. Mũkwatanĩthya wa kĩkundi kĩĩ Brian Mwangangi nake nĩwaweta kana ethĩwa ve mũtongoi ũkwĩw'a aikosoa nĩ nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kumana na ũthũkũmi wake wĩna kĩko, nĩwaĩle kũthũkũma kwĩanana na kĩanda kĩla ũnengetwe nĩ katiba, nũndũ nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo vamwe na andĩki masyo mayĩlea kwĩkĩa ũthũkũmi wake kĩthiminĩ. Na kĩĩo kitũ tũyĩsĩ nesa kana Emmanuel Malepe atwawa DCI headquarters kana akĩta kwĩkwa syĩndũ ila syĩthĩĩtwe iitwaiwa andũ vaa Kenya, akwatwe, aende aũmĩw'e na maũndũ maingĩ ala methĩĩtwe maitwaiwa vava Kenya ma abduction. Ithyĩ kĩla tũkũlya ta andĩki ma maũvoo ma Kitui, Kitui twĩna koti, Kitui twĩna police station yĩna itengo syonthe sya polisi. Kethĩwa nĩ mũndũ wĩna mathĩna, nĩ kyaũ ũtaetwe vava Kitui Police Station asikatĩwa nthĩnĩ wa koti sya Kitui? Atongoi maitũ ala masakũĩtwe nĩ ene nthĩ, ithyĩ ta andĩki ma maũvoo, tũendeea kũũngama na ũw'o na tũendeea na kũũngama na kĩla kya w'o na kũsukuma mwene nthĩ akwate maendeeo kwa w'onthe ũla wakũnĩie kula nthĩnĩ wa ũsakũani. Ethĩwa ve mwanasiasa ũkwĩw'a e mũkosee nĩ mũndũ w'onthe mũandĩki wa ũvoo, ve mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kũtwaiwa, na kĩla ũsũngĩo ũla ũtonya kwĩka ta mũndũ mũsakũe no kũĩkĩĩthya mĩradi ĩla wathie ene nthĩ, mbesa ila ũnengetwe sya koti wa mwene nthĩ, nĩwathũkũma ene nthĩ maitũ ma Kitui makwate maendeeo. Tũyĩsa kwĩtĩkĩla tũkumane kwa mwanasiasa w'onthe anyamasye ene nthĩ maitũ maye makwata maendeeo, nĩkwĩthĩa e ndũũ na silikalĩ, nĩkwĩthĩa nũkũtũmĩa silikalĩ yitũ. Ketha nĩwasakũiwe, thũkũma na ũyĩtĩkĩlya ene nthĩ maũsukume ũmeke kĩla wamathie. Ĩkũlyo nene nĩ mũtongoi ũva wĩna yĩsilya ya kũkilĩthya andĩki ma maũvoo kwĩsĩla nzĩa ĩĩ. Kaunti ya Kitui no ĩna maovisa ma ĩsalũ kana DCI matonya ũkunĩkĩla mavĩtyo ma mũandĩki ũũ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Onesmus matũnenga mwanya twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte ĩngĩ. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo komatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo komatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwayĩkĩawa mindonĩ? Kona ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. We nĩwĩsĩ ngunga sya Kĩsũla ila syĩ syĩmanĩ sya Kyũlũ? Ngunga ii syaseũvĩkie ĩtina wa kũlivũka kwa syĩma isu, kana kĩla twĩtaa volcanic eruption. Ngunga ii nitumĩte syĩma sya Kyũlũ simanyĩka nthĩ yonthe na atalii aingĩ kũtembea vo. Kũlika ngunganĩ isu kũikumĩla mũthya kwaĩle kũkua masaa 3 kana 4. Nũndũ ngunga ii syĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, nĩ waĩlu kũlika vo wĩ na mũndũ kuma mũvĩanĩ wa silikalĩ ũla ũsũvĩaa nyamũ isu. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩĩa Kwambĩlĩĩlya matukũ 28 mwei wa kana twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic wa Chola sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 29 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. Wa katatũ matukũ 30 twĩ Matiliku kwa kĩng'uutĩ kya Mbio Inn, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana ĩtukũ 1 mwei wa katano twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 2 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 55, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya. MCA wa wadi ya Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, easya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyendeesye mĩvango ya kwaĩlya malelũ, kĩw'ũ na ũiiti isionĩ sya ndũanĩ kwĩsĩla kũseũvw'a kwa bodi ya kũũngamĩa masivitalĩ meyũngamĩe kwa kũvathĩwa ilovia nĩ kana kũkitana na ũnyivu wa ndawa masivitalĩnĩ. Ĩneenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Wambũũ Masinga, Mwanthi easya kana maũndũ ma malelũ na ndovoi isionĩ sya ndũanĩ ya Ekalakala nĩmaendee na kũthĩnĩkĩwa nĩ kana kwaĩlya ndambũka isionĩ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Rose Mwangi aelesya kana nĩmekwĩthwa maĩkĩĩthya malelũ onthe ala makũnĩkĩte na makuĩtwe nĩ kĩw'ũ nĩmeũtũngĩĩwa. Vaa mendaa ene nthĩ maĩkĩĩthye kana nĩmasũvĩa malelũ na kũekananga kũla kwaseũvw'a kwĩthĩwa methĩĩtwe maikĩa tũmũndũ na angĩ kwĩthĩwa malikĩte malelũnĩ, ũndũ ũla waneenwa nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya maendeeo nthĩnĩ wa kĩlungu mbunge kya Matũngũlũ. Kũkwaĩlya ũthũkũmi isionĩ. MCA wa wodi ya Kalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwaumbũla kana taĩ na mĩvango mĩseo ya kwaĩlya malelũ, kĩw'ũ o vamwe na ũiiti. Ũndũ wa borehole ĩla tenzie vaa kaunti ta county government yetelete equipping, na manooka manaselewa malea ũvika kũũ. Tĩinaeka, nĩtũũkita nĩ kana tũ equip borehole ĩno ĩvaa sokonĩ, ĩmesye kĩw'ũ, andũ maitũ mambĩĩsya kũtetheka. Ũu nĩ kwĩsĩla kũseũvw'a kwa bodi ya kũũngamĩa masivitalĩ mavikie na kwĩyũngamĩa, vamwe na kũkitana na ũnyivu wa ndawa masivitalĩnĩ aya. Twĩna program ĩngĩ yĩendee ta county government ya masivitalĩ. Oyu twendee na ũseũvya boards sya masivitalĩ, na nĩtũnavĩtũkisye mwĩao ta mbunge taasya oyu mbesa kana allocations sya silikalĩ sikokaa katika health centers. Health centers nĩ ketha ĩ level 3, tela ĩvaya kana level 1 ya vaa Wambo. Mbesa twaa nĩ Masakũ ila sya sivitalĩ ya Wambo sikokaa vaa Wambo mavingũa kaunti yoo. Nĩ kenda ketha nĩ gloves sikathooa nĩ nzama ĩla ĩsakũĩtwe vaa Wambo, ketha nĩ ndawa makethooea vaa Wambo kana Ekalakala. Wĩthĩe issue ya sivitalĩ sitũ kwĩtha site na ndawa kana syĩndũ nini, ngewa ĩsu nĩyathela. O ĩngĩ, Mwanthi nĩwaweta malelũ ma ndũanĩ vaa Ekalakala ta maendee na kũthĩnĩkĩwa. Ala vangĩ nĩsĩ nĩ na ndeni na andũ ma vandũ vetawa Ũvainĩ kũthi Mavia Maiũ kumĩla Mũkayaũnĩ. Na nĩasya kwĩ o contractor nĩma-applyie tenda ya wĩa ũsu. Kwoou ala ma Masinga mookie, nĩnĩsĩ mwauma vaa mwasyoka na ĩtina, mwathi mbaka Wendano nĩ kenda mwĩse ũthi Mũkayaũnĩ. Yu ĩvinda yu yĩngĩ, Bwana Ndivo, tĩithiũũka ĩla tenda ũi Mũkayaũnĩ, tĩikasyokelaa naku, tĩkalikĩlaa o vaa Ũvainĩ, nũndũ ve maramu na lelũ mũseo. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kumana na malelũ maingĩ kwanangwa nĩ mbua nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ na kũtambaĩkya ndambũka isionĩ sya ndũanĩ, yu nzama ya malelũ kana KeRRA nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Rose Mwange nĩmaweta kana malelũ ala masitĩwe nĩmaonewa ũthũkũmi wa mĩtũkĩ nĩ kana kwaĩlya ndambũka. Nĩ ũneeni ũla waatĩanĩa na wa MCA wa Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaũlakĩ, ũla waweta kana maũndũ ma malelũ no nginya manengwe ũito, na ũu wĩtonyeka kwĩsĩla ngwatanĩo ya atongoi isionĩ ii kũla ene nthĩ methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa ndambũka syoo. Boniface. Rose Mwangi aelesya kana nĩmekwĩthwa maĩkĩĩthya malelũ onthe ala makũnĩkĩte na makuĩtwe nĩ kĩw'ũ nĩmeũtũngĩĩwa. Vaa imenda ene nthĩ maĩkĩĩthya kana nĩmasũvĩa malelũ na kũekananga kũla kwaseũvw'a, kwĩthĩwa methĩĩtwe maikĩa tũmũndũ na angĩ kwĩthĩwa malikĩte malelũnĩ, ũndũ ũla waneenwa nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya maendeeo nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ. Andũ ala me kũũ malelũnĩ, malelũ mamina kũtemwa, ekai kũindafia na malelũ. Tafadhali, kwa ndaĩa syonthe, ekai kwĩkĩa tũ bumps. Kũlyai mainjinia ala me malelũnĩ nĩ kana mũtonye kwĩkĩa bumps vala vaĩlĩte. Nake MCA wa kĩsio kĩĩ Raphael Nzaũlaki aiweta kana no nginya mwene kandalasi ũla ũkwĩthwa aisũvĩa lelũ ũyũ atũmĩe ũtũĩka mwĩanĩu. Kwĩthĩwa malelũ maingĩ manangĩkaa mĩtũkĩ ĩtina wa kũseũvw'a na ene nthĩ kũtiwa thĩnanĩ, vala ĩngĩ Laki wongela kana maendeeo nthĩ isu nĩ sya ndũa nĩmatonyeka ethĩwa nĩvekwĩthĩwa na ngwatanĩo katĩ wa mũyumbe na MCA mũsakũe na atongoi onthe. Na nĩngũ appeal kwa contractor witũ, ũla nĩ mũseo na nũtũthũkũmaa nesa, ĩtwonete maũndũ ala angĩ ũtũthũkũmĩte. Malelũ ala angĩ ũtũthũkũmĩte nĩwatũtemie lelũ wa 46 mpaka Mĩsũũnĩ, na atũtemea lelũ standard. Atũtemea malelũ ala angĩ Father Iran, atũtwaĩa lelũ standard. Twĩasya lelũ ũyũ nĩ lelũ prime, na wĩkĩwe culverts, o ũndũ ivanĩĩwe BQ-nĩ. Nũndũ lelũ ũyũ wanangawa nĩ kwĩthwa ndwĩkĩawa culverts, na ũkuawa ĩ kĩw'ũ, nũndũ ndwĩ culverts. Tũkũlya culverts ngalĩko sya Kĩthuanĩ syĩkĩwe nesa, nũndũ vu ve kĩtheeo. Lelũ wĩsaĩthya lelũ nĩwasũvĩĩka. Mũingo ũũ ũngĩ wa AIC, twĩkĩwe culverts nesa, wĩsaĩthya kĩw'ũ kyaumw'a lelũ, lelũ ũtonya ũsũvĩĩka, nũndũ nĩtwĩsĩ serikali ndĩ na mbesa mbingĩ sya ũseũvya lelũ kĩla ĩvinda. Lakini twĩ na imani kana contractor ũla twĩ nake nũkũthi kwĩka wĩa mũseo. Amwe ma ene nthĩ maithingĩlĩla kana ũũ wethĩwa wĩ ũnĩko mũnene kwoo kũseũvĩw'a lelũ kwĩthĩwa wĩ na myaka mingĩ ũteũthĩnĩkĩwa. O ta ũu maenda vethĩwe na ũtũĩka, na ĩngĩ kũsisya kw'onthe kũla kwĩthĩwa na mathĩna kana kũla kũtilĩka nĩ kumanwa na mbua na kĩw'ũ kingĩ kĩla kĩkũmbĩlaa isionĩ ithi. Kitũ nĩ ũkũlya kana ala mokaa kwĩkĩa syĩndũ lelũ, ala maumasya kĩthangathĩ, tafadhali, mevetange, na ketha nĩwa encroachie lelũ, ĩtĩkĩla lelũ ũtemwe. Ĩvinda yĩla kũnaĩ mbua mbingĩ last year, nĩtũnasumbũkie lelũ, ona weethĩa ona iveti ngalũko ĩyo na isyaa, na twawasya ngalũko ĩsu, ona andũ mekĩte ũthĩnĩka, makua andũ moo na makasya, ngalĩ ita itonya kũ access kũi Kĩthuanĩ, kũi mpaka Mũkũkũnĩ. Andũ ma Mũkũkũnĩ mayũka sivitalĩ Ngũlũnĩ mainaĩ matonya kũka. Nginya ene nthĩ masa kũneena na andũ mamumisye nzĩa ithekanĩ syoo, vala tatetheeiw'e nĩ Mheshimiwa Laki. Nĩvo tũũkũlya, nĩvo tũũtũnga mũvea mũnene nũndũ mũle watũlilikanaa, matũseũvĩsye lelũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tuma Masakũ tũthi ngalĩko sya kĩsũanĩ, ene ianda maũndũnĩ ma kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ nĩmaendee na kumya wĩtano kwĩ ene nthĩ ala mekwatasya ũtei wa makũyũ kwĩyũkĩlya kĩũkwati kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ, kũseũvya isio sya mwanya ũkanganĩ ila syĩkwĩkĩĩthya kana nĩmakwata makũyũ kwa wingĩ. Maineena ĩkomanonĩ yĩ mwanya ĩla yetete vamwe atai ma maũndũ ma makũyũ nĩmaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana na ũnyivu wa makũyũ, o vamwe na kũsũvĩa syũmbe sya kĩw'ũnĩ ila syũsangĩa vanene kũkwatĩkana kwa atalii vaa nthĩ ya Kenya. Angela. Ikundi ya maũndũ ma kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kana Wildlife Conservation Society nĩyĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩsya ũkunĩkĩli wĩ mwanya kwa kĩlungu kya myaka 3 na kũmanya isio 172 ila nĩ mbailu kũseũvw'a isio ii sya kũsyaĩthya makũyũ kwa wingĩ, vala yu methĩĩtwe mayumya mavundĩsyo me mwanya kwĩ ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsoanĩ. Mashirika kama WCS imecheza part kubwa sana kwa kutuchukua sisi, kutupeleka katika ma trainings tofauti tofauti, na wao pia kuja mashinani na kuhamasisha jamii kwa ujumla. Ni kweli, kwa kweli tengefu ndio njia bora zaidi kuwezesha kuleta samaki katika maeneo ya baharini. Hiyo mimi nasema ni vizuri sana, na ningependa wavuvi wenzangu pia wafuate mfumo huu huo wa kushirikiana na kuweka sehemu tengefu ili kwa mazalia ya leo na hata mbeleni. So sasa hivi tuko na project tunaita coral restoration. Sasa tunapanda coral ndani ya hiyo enclosure. Tunatoa mbegu kando, tunaweka. Sasa zimemea vizuri kabisa. So kuna nasari za coral tuko nazo na zinafanya vizuri sana. Mavundĩsyo aa mavanĩte kũĩkĩĩthya kana isio ii na ila syĩ ũkanganĩ nĩsyaĩlwe na kũseũvw'a na syĩndũ ila syaĩlĩte ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya makũyũ nĩmakwatĩkana kwa wingĩ, na ala ene nthĩ aingĩ ĩlembetanĩ yĩĩ mekwatasya nĩ kana mavikĩĩe kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Baada ya kuunda kile chama, sasa kwa kuna ile awareness kila wakati kwa jamii na wachuuzi, kwa nini tumeanza kile chama? Kwa sababu matokeo ya samaki ilikuwa ni duni. 2005 sasa tukakubaliana kwamba tuweke maeneo tengefu hiyo sehemu kama experiment, tuone kama samaki watarejea tena ama vipi. So baada ya kuona matokeo mazuri sasa, hiyo 2005 tukashikana tena tukasema sasa vile tumeona kuna matokeo mazuri, acha tufunge 2006. Januari 2006 tukafunga permanent mahali mpaka sasa hivi. Na tunaona matokeo mazuri, maana samaki wanakuwa wengi, wana ile spillover, wanatoka nje ya hiyo sehemu. So wakishatoka nje, unakuta wale wavuvi pia wana benefit. Kwĩanana na ene ianda nĩ kana isio ii ivanĩte kũsũvĩa syũmbe sya kĩw'ũnĩ, na ila isangĩa vanene kũkĩla kwa sekta ya ũtalii, vala ĩtina wa ikundi sya atei ma makũyũ kũsiseũvya maĩlĩte kũtea makũyũ ũtee wasyo. Mangrove pia ni muhimu, maana mangrove pia ni sehemu mazalio ya samaki. So sehemu kama ina mangrove pia ni bora kwa kuhifadhi. Unakuta samaki wanakuja kwa mangrove, wanataga mayai, wanatoka. Pia mangrove pia ni chakula, wanakula samaki pia. Na pia mangrove pia ni bora, maana inasafisha bahari, mangrove. So sehemu ya mangrove pia kwa ni bora zaidi. Mo ma atei ma makũyũ kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmakũweta kana ĩtina wa kũseũvya isio ii, nĩmethĩĩtwe maiketha vanene sekitanĩ ĩĩ na kũĩthya endwa moo. Kulingana na yale mafundisho ambayo tumepata kupitia kwa WCS, Code East Africa, na pia kupitia kwa kaunti yetu ya Kilifi, so tumeonelea kwamba ni heri turegeshe ile tengefu ili tuweze kurekebisha miamba yetu na mambo ya matumbawe, kwa sababu matumbawe ndo nyumba za samaki na ndo makazi ya samaki ambao samaki wanapatikana pale, na tumeonelea kwamba pale mahali kuna nyasi, sasa tukifunga ile sehemu, kipato chetu kitaweza kuinuka tena ama kitaimarika tena. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũsonga na mbee, ethĩwa silikalĩ ya Kenya ndĩkĩa mawalany'o me mwanya ma kũmantha nzĩa nzaũ sya kũseũvya mĩvĩla ya kũsiĩĩa mowau na kũvanga ũsyai, condom, na kũnyaĩĩkya kwa ene nthĩ vate ndĩvi ta tene, ve na wia mũnene wa ũtalo wa andũ ala mekwĩkũmbĩlwa nĩ mowau ala maumanaa na kũmanyana kĩ-mwĩĩ ũkongeleka kwa kĩlungu ĩla ũnonekie ĩtina wa nthĩ ya America kũveta ũtethyo woo kwa silikalĩ ya nthĩ ya Kenya maũndũnĩ ma ũiiti. Ũu nĩ kwĩanana na coordinator wa andũ ala mekalaa na ũwau wa HIV Masakũ, Isaac Lonzi, ũla wenda silikalĩ yĩvange kũmantha ũsũngĩo wa thĩna ũũ wa mĩvĩla ĩno, na ĩngĩ kwambĩĩsya walany'o wa kũseũvya ndawa sya ARV, nũndũ nĩvatonya ũkethĩwa na ũnyivu wasyo ĩvindanĩ yũkĩte ethĩwa silikalĩ ndĩmantha ũsũngĩo wa mĩtũkĩ. Dan. Syasya kana mũika mũno mũno nĩwe wĩ mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ HIV na STIs, nũndũ wa kwĩthĩwa yu kũte condom, no nginya ũkesa kwĩthĩa na mũno mũno sex no ũndũ ũmwe na kĩ necessity, na ndĩtonya kũvetanga mũika, kũvetangana mũika na sex. Isaac Lonzi, na ũla nĩ coordinator wa andũ ala mekalaa na HIV vaa kauntinĩ ya Masakũ, eweta kana nthĩ ya USA yaveta ũtethyo woo kwĩsĩla USAID, yu ve na ũnyivu mũnene wa mĩvĩla ya condom, vala ene nthĩ aingĩ me mũisyonĩ wa ũkwatwa nĩ mowau ala maumanaa na kũmanyana kĩ-mwĩĩ kana STIs. Awareness ĩla ĩkũnenganwe kana ĩla ĩnanenganawe nĩyaũngamie, kwoou kũi na advocacy ĩendee. Mũika wĩ mũisyonĩ mũnene nũndũ wa kwĩthĩwa w'o mbee no wĩ na ĩla twĩtaa stigma, na nĩmakĩaa mũno kumĩla. Na ndyongeleela kwasya kana USAID, kana mũsaada wa kuma kwa Trump, now'o ũnafandĩaa ũthooi wa mĩvĩla kana condom, ila yu syĩ na mũo mwingĩ mũno vaa nthĩ yitũ ya Kenya, na yĩonanĩtye kana syĩthoow'a mũno nũndũ wa kwĩthĩwa ila inanenganawe kana ila inanenganawe, imwe ikanenganwe nĩ Syndemic, ingĩ ikanenganwe nĩ mĩvĩa ĩsu ya USAID, yu iikw'o. Tũla twaumĩla kwa mĩtũkĩ tũkeũthaanwa mũno, na ũũ nĩ wasyo mũnene. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩtawa PrEP, ila nĩ ndawa ila tũnanengae andũ ala vulnerable mũno mũno ta sex workers, men to men sex workers, andũ asu onthe yu matikũkwata PrEP. PrEP nĩ ĩnenganawe nĩ kana Wĩse kwĩthĩa andũ asu vulnerable, ona mũndũ eka mapenzi ndatonya kũkwatwa nĩ HIV. Kĩtuminĩ kyu nĩwenda silikalĩ ĩmanthe ũsũngĩo wa mĩtũkĩ ta kũseũvya ndawa, ũndũ ũmwe na kũseũvya mĩvĩla ĩsu na kũmĩnyaĩĩkya ũndũ ĩnanyaĩĩkaw'a tene kwĩ ene nthĩ, nũndũ yu ĩla yĩ vo ndĩtonya kũvikĩĩka nũndũ wa thooa wĩ ĩũlũ, na ene nthĩ kwĩtha mainyamaa mũno, aingĩ moo mailasimĩka kũmanyana kĩ-mwĩĩ mateũtũmĩa mĩvĩla, ũndũ ũla ũtonya kwambatya ũtalo wa andũ ala mekũmbĩlwa nĩ mowau ala maumanaa na kũmanyana kĩ-mwĩĩ. Na ĩndĩ tĩkaema kwĩsisya, wĩsa kwĩthĩa tĩsyoka o vaku nũndũ wa kwĩthĩwa andũ me na mathĩna mũno, na kũũa condom kwĩ na mathĩna. Tĩkũlya mũno, enda nĩvatonyeka silikalĩ witũ ũkamantha nzĩa mbailu ila ĩtonya kũseũvĩsya andũ condom syĩ sya thooa mũnini, kana ikavetangĩwa tax syonthe. Na tĩkĩthwa na kambuni itonya kũseũvya condoms nũndũ wa kwĩthĩwa nthĩ yitũ ndyaĩlĩte kwĩkalaa ĩtelemangw'a nĩ nthĩ ila ingĩ, nũndũ nĩkwĩthĩwa nthĩnĩ wa yu, tĩ nthĩnĩ wa developing world na tĩ nthĩnĩ wa third world developing countries. Nĩtwaumie kũla kwĩ low developed countries. Kwoou no twaĩlĩte ĩntha tĩyĩũngamĩsye syĩndũ imwe, tĩkũlya mũno mũno ĩla kũkũseũvw'a budget. Minister wa Health, ũla nĩ Bwana Duale, mwĩkĩe mbanjetinĩ mũkaptiĩte syĩndũ, mĩsaata ĩsu ĩnaumaa nthĩ sya nza, nĩ kana wĩse kwĩthĩa tĩinavalũka mũno. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na nĩ mũsyaĩĩsya mavũa asu ma Dan metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ ũngĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ mũndũ mũtesi akwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ ũũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya o kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩĩlya matukũ 28 mwei wa kana twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic wa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 29 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket, wa katatũ matukũ 30 twĩ Matiliku kwa kĩng'uutĩ kya Mbio Inn, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana ĩtukũ 1 mwei wa katano twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 2 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 4422 55, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya. Minista wa wĩnzi wa madini na ũthwii wa ũkanganĩ Ali Hassan Joho easya kana kĩthito kya Kenya kũkwata ilovia kuma ũthwii wa ũkanganĩ nĩkĩendee na kũmanyĩka nĩ nthĩ syĩ kĩvathũkany'o syonthe, vala mĩtalatala ya ũthwii wa ũkanganĩ ĩendee na kũwetwa ta ya vata nthĩnĩ wa kwaĩlya ũkwati. Nthĩnĩ wa ũmbano wa maũndũ ma ũkanganĩ ũla ũnatwaĩiw'e kũũya Busan, South Korea, nthĩ ya Kenya nĩnawetiwe ta yĩkĩte kĩthito kĩseo kwaĩlya maũndũ ma ũkanganĩ kũĩkĩĩthya wĩna ũsũvĩĩku kwa nzyawa sya oyu na nzyawa syũkĩte, kĩndũ kĩla kyatuma Kenya ĩnewa mwanya wa kũtwaĩĩsya ũmbano wa 11 wa maũndũ ma ũkanganĩ, kana 11th Ocean Conference, ũmbano ũla nĩ ĩvinda ya mbee kũtwaĩwa ĩlembetanĩ ya Africa. At the vibrant coastal city of Mombasa, Kenya. This marks a historic milestone, the first time this esteemed global conference will be held on an African soil. Africa is home to some of the world's most diverse marine ecosystems, essential for food security, economic prosperity, and cultural identity. We look forward to mobilizing bold collaborative solutions and new global regional partnerships for the health of our oceans. This is more than just an acceptance. It is a commitment to lead. Let us build on the momentum of this year's achievements to ensure that our ocean remain a source of life, food, identity, and opportunity for current and future generations. We have come together, united by a shared vision, to be stewards of one of our planet's most vital resource, our oceans. These discussions have been rich and meaningful, highlight both challenges and boundless opportunities our oceans hold. Our conversations have transcended borders, forging partnerships and commitments that will benefit generations to come. And with this, the curtain falls on the 10th Our Ocean Conference. The baton now passes to Kenya, which will host the 11th Our Ocean Conference. Kenya will become Yes, Kenya will become the first African country to host the Our Ocean Conference, and we look forward with great anticipation to the new vision and leadership it will bring to the global stage. Tũlye kĩwanzanĩ, kĩkosi kya Kenya mathaũnĩ ma 2025 World Relay, ala makatwaĩw'a mwei ũũ matukũ 10 kũvika 11 Guangzhou, nthĩ ya China, nĩkĩendee na ũkota malenyũ kĩwanzanĩ kya Ulinzi Sports Complex. Kwĩanana na kochi woo Stanley Towet, kĩkosi kĩĩ nĩkĩminĩte kwĩyũmbany'a ũndũ vaĩlĩte, na ena wĩkwatyo kĩkosi kĩĩ nĩkĩkwĩka nesa nthĩnĩ wa mathaũ aa ĩtina wa kwonany'a ũsindi nthĩnĩ wa mathaũ ma navau mbeenĩ. Tumeanza mazoezi wiki mbili iliyopita. Tumeendelea vizuri, timu yetu ina train vizuri na tulifanya trials last weekend kwa ile competition ambayo ilikuwa Ulinzi Sports Complex, na tulifanya vizuri sana kwa 4x4 men and 4x4 women. In fact, we ran the best time, yeah, this season kwa men and kwa ladies pia tulikimbia the best time. So hiyo ni kumaanisha ya kwamba ile training ambayo tunafanya ni vizuri sana. Kama timings ingekuwa chini kuliko ile ambayo tulikimbia wakati ya trials ya Nakuru, at least tungeona ile kazi tunafanya hapa si mzuri sana. So tunaendelea vizuri na we are expecting this time tutafanya vizuri kuliko last year vile walienda Bahamas. Pia tumekuwa na one of our best lady, Mora, Mary Mora, amekuwa akitrain na sisi mpaka juzi ndio akaenda US. But tumetrain na yeye 4 by 400 meters relay. Pia kuna Omanyala ambaye hayuko na sisi kwa saa hii, but tunatarajia tukutane na yeye huko, na yeye atakimbia 4 by 100 meters relay, second take over. Na mahali atakimbia, amewahi kukimbia na Mweresa, na amekimbia pia na mtu ya tatu ambaye atakuwa ni Babu, Mashek Babu. So sidhani kama kutakuwa na issue kubwa because tutatoka hapa mapema kidogo. Tukifika huko, tutaenda tu kuzoesha mikono kidogo, at least between Mweresa and Omanyala na Omanyala na Babu, na kila kitu itaingia vizuri. We are expecting this time to try our best, na ndio next time pia AK ama nchi ya Kenya iweze kupatia watu wengine pia nafasi ya kwenda kutuwakilisha. Pia tunaenda huko kupigania, ku make sure our team imequalify for World Championships so that tukuwe na watu wengi ambaye wataenda kuwakilisha nchi yetu, na tukuwe na very high chances ya kupata medals zaidi kuliko ile ya mwaka iliyopita.